Iems. Quand, au souffle de la rafale, la neige couvre les sillons, quand le soleil est froid et pâle, où vont les papillons? Quand les feuilles tombent, frileuses, sous les grands arbres dégarnis, où vont les voix harmonieuses qui chantaient dans les nids? Quand les fleurettes du parterre n'ont plus de cieux qu'à lui donner, dites, où l'abeille légère va-t-elle butiner? Et quand, sur la plaine déserte, l'hiver tend ses mates couleurs, où vont l'herbe et la feuille verte? Où vont les pauvres fleurs? Quand la neige couvre la plaine, oiseaux, abeilles, papillons vont sur une terre lointaine chercher les chauds rayons. Au printemps, les feuilles renaissent, au bois, sous les souffles tiédis, tandis que les fleurs apparaissent dans les prés reverdis. Fleurs d'hiver, petites fleurs qui, sur vos tiges frêles, tremblez au souffle de l'hiver, vous n'avez pas, comme l'oiseau, des ailes pour fuir loin du jardin désert. Le givre étend sur vous sa gaze blanche qui voile votre éclat vermeil, et, sous son poids, votre tête se penche, cherchant un rayon de soleil. Petite fleur, là-haut, dans ma mansarde, l'hiver n'est pas encore monté. Le soleil, lui, et mon foyer vous garde un peu des chaleurs de l'été. Avec le coin de sol qui vous vit naître, là-haut je vous emporterai, et doucement, au bord de ma fenêtre, près de moi je vous placerai. Vous tiendrez lieu de la famille absente, et des vieux amis dispersés. Vous parlerez à mon âme souffrante du souvenir des jours passés. Car notre hiver, à nous, c'est la vieillesse et la neige, nos cheveux blancs. Comme vous, fleurs, notre tête s'affaisse et nos pieds deviennent tremblants. À mon foyer, vous aurez une place, mais en retour, petite fleur, vous donnerez au logis votre grâce, votre parfum et vos couleurs. La neige, oh, la neige, la belle neige, voltigeant partout sous les cieux, à tout passant faisant cortège de ses flocons blancs et soyeux. Elle nous baigne la figure dans ses éblouissants cristaux, cette neige fraîche et si pure qui doit pourtant se fondre, obscure, avec la fange des ruisseaux. Les chevaux piaffent dans la rue, tout en face de la maison. Sur leur crinière qui remue, se tente une blanche toison. Le cocher, impatient, fouette. L'équipage part au galop. On entend tinter la clochette, mais la neige molle et discrète étouffe le bruit du sabot. Couvert d'une fourrure épaisse, dans son slé couché, nonchalant, le bourgeois, à son aise, laisse tomber un regard indolent. Sur le flot qu'en passant refoule, son équipage est insolent. Quelques murmures de la foule s'échappent, puis le flot s'écoule. Les uns jurant, d'autres riant. Car c'est la première bordée, c'est du nouveau, l'on est content, l'on rit. Vous n'avez pas d'idée, comme rire indulgent. Puis, ces tapis blancs et sans tache qui s'étend sur le sol durci, où l'œil avec plaisir s'attache, c'est comme le pardon qui cache
c'est que le crime avait noirci. On ne pense pas au chauffage, on a tant souffert des chaleurs. On ne pense pas au chômage, qui sait, les temps seront meilleurs. Au cœur, on n'a que l'espérance, ce mirage de chaque jour. On se hâte dans la dépense de cette courte jouissance. La douleur aura bien son tour. C'était la première bordée, et la neige faisait plaisir. Depuis, vous n'avez pas d'idée, comme la neige fait souffrir, comme au pauvre monde elle est dure. Hélas, nous nous étions trompés, comme elle frappe la figure et nous fait sentir sa piqûre jusque sous nos habits râpés. Les maisons sont froides, mal closes, il fait froid dedans et dehors. Hein, que l'on voit de tristes choses dans l'âtre où les charbons sont morts. Neige qui baigne ma figure de tes éblouissants cristaux. Ô neige, si blanche et si pure, hâte-toi de te fondre, obscure, avec la fange des ruisseaux. Chez le riche en hiver, au dehors gronde la rafale, et la neige, épais tourbillon, fouette la vitre qu'un jour pâle éclaire d'un dernier rayon. Il est 5 heures. Dans la chambre, l'âtre projette sa lueur, et, par ce grand froid de décembre, répand une douce chaleur. Étendu sur sa longue chaise, le père, se penchant pour voir, à la lumière de la braise, parcourt la gazette du soir. Dans le fond, au bout d'une table, tes enfants au regard narquois écoutent, souriant, la fable que l'aîné lit à demi-voix. La mère, auprès de la fenêtre, voyant le jour baisser encore, quitte sa tâche et vient remettre dans l'étui ses lunettes d'or. L'ombre se répand, plus épaisse. La rafale gronde toujours. Au dehors, et la neige presse les carreaux avec des bruits sourds. On attise le feu dans l'âtre, qui se reprend à rayonner. Voici qu'à l'horloge d'albâtre, 6 heures vont bientôt sonner. La salle voisine s'entr'ouvre, et, parmi le rayonnement des lustres, l'œil ravi découvre le dîner qui se sait, fumant. Chez le pauvre, en hiver, l'humble logis n'a qu'une pièce, et les murs sales, dégarnis, offrent au regard la tristesse et le désordre des vieux nids. Par les ouvertures mal closes, entre le vent glacé du soir, on croit voir de lugubres choses au fond de l'âtre froid et noir. Sur sa couchette nue et dure, dans un coin, père, souffrant, cache la douleur qu'il endure, avec un sourire navrant. Plus loin, 2 enfants front pâle dorment, les bras entrelacés. Leur souffle siffle comme un râle, et leurs petits pieds sont glacés. Sous la lampe fumeuse et basse, la mère, seule, pour nourrir la famille, quoique bien lasse, force son aiguille à courir. Elle a, pendant cette journée, travaillé sans compter son temps. Sa tâche n'est pas terminée. Il faut encore peiner longtemps. Hélas, plus de pain dans la huche
et les remèdes coûtent cher. Voici que la dernière bûche est éteinte depuis hier. Songeant à toutes ces misères, il voit l'espoir qui s'enfuit, et ses larmes coulent, amères, dans le silence de la nuit. Les passereaux d'hiver. Aussitôt que le froid s'avance, tous les oiseaux, en troupes immenses, viennent, criant, du haut des airs. Puis, de la plaine désolée, chacun prend bientôt sa volée, et nos bosquets restent déserts. Les hirondelles les premières, et les mouettes les dernières, partent. Tout seuls, les passereaux, sans craindre la neige et le givre, avec nous consent à vivre, quand le froid glace nos carreaux. Il faut les voir, ces oiseaux frêles, à la neige tendant leurs ailes, gazouiller sur le toit glissant. Lorsque tout le monde frissonne, le rapide dessin tourbillonne, gracieux, autour du passant. C'est une danse échevelée, sur la gouttière dentelée, par les glaçons. Ce sont, dans l'air, des zigzags et des courses folles, des chutes et des cabrioles, aussi changeantes que l'éclair. Couchés dans vos chaudes voitures, ensevelis dans vos fourrures, les avez-vous vus accourir, cherchant sur la neige mouillée, la petite graine oubliée qui les empêche de mourir? Le froid est noir, l'hiver est rude, mais soyez sans inquiétude pour ces hôtes de nos frimas. Le Dieu qui fait mouvoir leurs ailes met dans leur petit cœur fidèle un sang qui ne refroidit pas. Si cependant, à la fenêtre, l'un d'eux vient becqueter, peut-être, une frileuse et blanche main, ce petit ami qui guette, voudrait-elle jeter la miette dont il fera tout un festin? Au premier froid, les autres partent, comme ces amis qui s'écartent quand le malheur sur nous s'étend. Mais eux gardent toujours la place, et ni le soleil ni la glace ne peut changer leur cœur constant. Ô patinoire, sur la surface bleue et lisse, rapide comme l'éclair, glisse les seins brillants des patineurs. On dirait une étrange chasse, des joyeux fantômes qui passent à la suite de ces veneurs. La ronde immense se déroule sous les yeux ravis de la foule pour revenir en tournoyant, pendant que chaque réverbère jette sur elle sa lumière, au reflet clair et chatoyant. Longtemps ces courbes gracieuses se succèdent, silencieuses, comme dans un mouvant décor. Puis le tourbillon vole et passe, et le profond miroir de glace semble vibrer sous son essor. Puis le large ruban se coupe, de ça de là se forme un groupe qui, plus loin, seront à son tour pour commencer la course folle, où chacun s'entrecroise et vole avec un bruissement sourd. La vitesse augmente, la fièvre monte, l'œil s'allume, la lèvre s'ouvre, l'éclat joyeux des voix s'étend sous la voûte sonore, ainsi qu'au lever de l'aurore, l'appel des oiseaux sous les bois. Parfois, un patineur novice, entraîné par son élan, glisse et tombe. Alors, on voit, souvent, dans une commune disgrâce, ceux qui suivaient la même trace, tomber sur l'obstacle mouvant. Ces chutes sont peu dangereuses,
J'en ai vu de plus sérieuses, dans le monde non patineur. On porte, ici, la tête haute, en se relevant de sa faute, car tout est sauf, même l'honneur. Mais voici que les bruits s'apaisent, les voix qui s'élevaient se taisent dans un accord mystérieux. C'est que, tout au haut de la glace, l'orchestre jette de sa place ses préludes harmonieux. Sous le charme de la cadence, la ronde repart, se balance, à pas ondulants et rythmés. On n'entend qu'un faible murmure qui flotte et marque la mesure parmi les groupes animés. Puis, le mouvement plus rapide court, le long ruban se dévide, à pas brusques, précipité. Les patineurs passent, s'effacent, et puis, l'instant d'après, repasse, comme un vertige emporté. Mais, une légère buée s'élève et forme une nuée autour des lustres jaunissants. L'heure déjà tardive passe, la fatigue montre sa trace sur les visages pâlissants. L'orchestre éteint sa voix qui râle, pendant que, là-bas, le jour pâle regarde au guichet entrouvert. Il est temps de partir. La foule silencieusement s'écoule vers le chemin froid et désert. C'est ainsi que notre existence, pendant les premiers jours, s'avance dans la joie et sous la clarté. Mais vers le milieu de la route, l'homme, surpris, regarde, écoute. Il est seul, dans l'obscurité.